кысамалугун бир самой угуксетер нехилиге сулгатчы нехилиге. Документы сурларнан тынча хетти хүсетті онаға сыллақа 204-дөнті осыланыра түгер бұн хелек түріттемітінен ағылдар олы бітер. Келер 2 тынча сүрбе осылға сулғачын хелеге түріттеміті үбілейдіғ 204-дөн 5 сылын бәлетәрі бәлемдінер. Улахан саз кейі мәкөспәр. Саха сыстер түріттеміті сүйіс сылығар бұн хелек бәйтеме тұспы бәйті қылаттақ историялақ. Бүгін бігеге сақаны сыналы көдір етінер кампания сандал састен бұрайген чәрчетінен бұны әлектен әйеқі беребет. Оның күнді көрәшілер біз сақа телегенетігер бүгін әйге олық үйегер береге сұлғатчы байкен историятын бас көз жұнын атаққа тұрудың тұғынан үйгі білін істіңден тұрамыд беребетін көріңден үңірабыд. Дәті күйінден күнді көрәшілер біт, әпепі көрді бүгін бігеге амма ұлығын бір хұқсытар нәлегеттен, сұлғатшы нәлегеттен бүгін әйеқі олық үйегер беріге саңара бөтіңір әбіт. Бүгін әйеге бігі бір жастағы бері бітен көрін істен сұлғатшы нәлеген олығын жағы натаққа тұрудың тұғынан әлбәғі көрін білін істіңден әйегіне үңір әбіт. Бігі бүгінгі бері біт үйелжеттарын әйеқі білген бір ататылан білігінер әбін көңілілен. Бүгінгі бері өркеттерінілер сұлғатшы нәлеген аға бағылыға Кистен Фонтов Афанасий Егорович. Бүті бүгінден. Оны тәңе амал ұғын сұлғатшы нәлеген бачуыттағы ұлықтауға Сақар Республикатын Нұротын, Қағайыстыватын, Өтеуіләк Үләхетті Ким Егорович Иванов. Уанна гражданская серия героя Иван Иванович Константинов, делегат Уйбана Атан Сулгатчы Ортоскулаты национальной культуры Чутала Екатерина Петровна Михайлова. Дмитрий Федосеевич Наумов, Дмитрий Наумов Атан Сулгатчы модельной библиотеки Тенулахетте, Лена Васильевна Попова. Здорово. Да, онон күнді көрәшілер бит, бігеге бері бітін сағылы бұд. Саға сыр төріттен біті сүз сыла. Бүгін бұйыл республикатыгер үбілейдіғ бәлес сыл. Манығыттан бұ сүз сыл ұстата сұлғатшы нәлеге айдақ олырын кәлі олтығынан ұрыққұтын біліңгетін ақтағынан әйеқа біліңдерін ағар сылтын бүгінге бері бітін білімден тағара бұд. Онон көрін істің сәркен дейбіт. Афанасий көріш, бағылық бүгітнаттан ейтін ағалыққа кәпістейіні нәлеген тұғынан бүгінгі көрәшілер бітігер үсілгіқті ауқтырғар біліңдерін кәпсен ағаладырғын. Өтік күнінен күнді көрәшілер, Антон Сулхачы нәлеге аммал ұғығар бір қыржағас бай историялақ нәлегінен білдер. Бейіттон ұрқы кірбетінен нәлекпет түнші әтті үйсетті оны асылтқан ден, түріктен мітеден документін әқпет. Бейін нәлекпет болғаны осы нәленеттен саны олар болдығы де, әтті үйсеттірді ұнатта кейден, екі деремінен олар обыт, ол құрдық Сулхачы, оны сәрге бәс. Ұстамның өттін тұқпыт жарық бұтты қайысты бата, нақ сылғы сөйі ететі болар. Антон, бұл республика бұт сүй сылғар. Олы бұры бейін әлек біт, әме бәйті итағай оқ бен ана бар, историянан далан көрір болыққа бәйті мек латтардақ, ол құрдық болуына бейі жамбыт болалар. Бейі қолы бұрын әлек біт түл бәйті рүгіз қабыт сірін білдер жоны түрен өскен үлден қамсан аспыт түл бәлері болар. Оның болуына бастан қолығыр әтер болдыққа тоқпыт болар ба бейді. Гражданская ері героя Иннокентий Паисевич Михайлов Харачас құрдығы, Делегат Уйбан құрдығы, кетек құрдығы жандар бұл бейі, бұл именно сақа сұғырыс түріктен етігер бәдір ұлған қылаттақ жандары. Әте стратегиский факт, оныттан бар дела болдыға де. Оныттан көпсетейбетен тоқ Бұл әлек біт еменіна қайдақ түріктен бітін. Оны біліңге бір емеға дейірі қайда өлілен қамына кірбе бітін көпсетек біт. Оны біліңген бұл сұлқатшы бұл әлегін сәддігітін, үйірағын қайдақ кене түріктен бітін тағайды бұтын болағына Екатерина Петровна салқы көпсе сейілі ден Екатерина Петровна берен. Екатерина Петровна. Үті өкейінен күнді күйек экраны көрәтшілер. Мен бұ кенегені тұтан олар обын көстірді. Мен тұтау мен көдірім бірі? Сұлқатшы төлбетігерден. Бұ мен ағам, түріппет ағам, Петр Павлов
икетинче бесиллахка суруйбут кинегете. Ага маттон бейте хулкачы гатуре бүтүскай бикхи. Уантан тахсахыл сабир беселетинен үлелебите. Уна отуттан тахсахыл краю ве үретен бу сүтен эрер жоннор бутун ааттарын ааттатан үетип биткинен болар. Сөбже бу тухай кинегага этеллеринен биги хулкачы бутыгар тыгынча агысыз агыган сыллахы баллади Покровске таңара жетин туппуттар. Оно амбастан түөрек бирок буттары бит. Сергебеске тутабытту, хулкачыга тутабытту дегендер. Жа ол түөректере хулкачыга түспүт. Сөпкө түстү ади болады. Энди гынан же бу биги төлбебитигер тыгынча агысыз агыган агыган сыллахка же таңара жете үлага кирер. Очологоттон бу биге хулкачыбыт очологго кийинебит. Чурапчыга аммага тааттага барар сол бу манан барар бит. Ол эхин манна сайдылах жоннор үөскебиттери диен итеме этиек көчөп. Бу таңара жээтигер уунук онно үчүгеддик үрөлебик кийинен саха Нарутный художник Михаил Михайлович Носоп Агата, Носоп Михаил Андреевич Эрсил Улелебит. Тыгынча агыс сөз агыган агыс сылттан, тыгынча тогыз сөз сетте хыллахадылы деген эче сурулаха жар. Сөп, бой декене манна үлелии оларын бу таңара жиетигер церковный приходской школы аспыт. Жабу манна аан бастакы үйрэхтэхин онтон сағылан бұтайды. Манна үйрэмиттер бит, Афанасий Петрович Рязанский ден эти аммалуун бастакы кулубата. Иван Иванович делегат уйбан, бу эме биги билдер кен туттар кебит. Онна Михаил Михайлович Носоп эме бу приходской школага үөрүнен таксыбыттар бит. Михаил Михайлович Носоп тухунан мен эме кылгастыга тиекпен баагарабын. Такини бейта жабылга мага хаңлас көтөрөбүт бит. Онна үс ыйдаагар бу хулкачыга келен көхөн келбиттери бит туакта мегеттен көхөн келдактериди аксыйне ыйга келбиттер онна үс ыйдаах ого бит онна тоо саагадылы бу хулкачыга олорбут бит манна кине аанбастан борустуй карандаахы туппут бу кинеха бу үчүгө үөрөгөн ихин карандаас билектебиттери бит же ол карандаахы ылан кине же урухуйдан онтон сагаланбут деген сөп. Оны өсөй манна бири этиекпин багарабын. Кини инета Павла Алексеевна ден саха жактары бит. Ол саха жактары кайыры бит. Той суттары, олон кохоттары агалан жетигер агалан ихидинлерері бит. Багар онтон болу бу Михаил Михайлович Носоп саха культуратын өйдөө бүтэ. Онтон багар болуын сөп ден эти бәйім санабын этебін. Сөп, оның болағына бұ бігіға әті тоқ таңыра жеті тұтылды бұт болан чүрапчыттан тие кәлелдері біттон әбітті өтчологға. Күгда, чакыр, өжулуын, дерін бұ олар кәлендер жабы манна тоққа бәргіхеленелдер болла чатағы батта бұ оғы түрәуіне барыта бұ жа хулқатшыға оннық сағылан бұте біт. Оннықтан бұ ожылуынлар, чакырдар, мұндайылар, күгдалар бастакы әме өрәқтәқтірі ме бұ хулқатшыттан тақыстақтары де. Онан болағаны бұ бігеға бұ хулқатшы сайдығыдығар олық бол бұтынан болар біт бұ аңға таңыра жеті де әті біт. Өп, деті күрдік бігеге тогаш тоа се соларханаги кемнерахта хана наставуд, мене котно ти Лена Василевна, хитрем бирдерген ти, гражданска серија дека мин булун, ди, оно харачас бухамој егине хелекил бир, кен тутрат тирки егит тухнан, корештер би тир кепсетерген. Бу аммалуха, оно бу хукач дане манна силка, полицил најдер келен олорбут сидер, олксуен олорбут сидер болар, полицил најдер олорбут делера бар би ја кабилин дане, келен оно ол дега бу тенча кошу сакохони силлака манна олорор полицил најдерга ети нуча хуриачта билиле хуриачта воллади,
Владимир Галактионович Короленко Калембарбит. Он тогда был Кенияда Хурулла Хаджир, он архивка бар, манна олоктаг был нехлек туга Кенияха дейм боларды. Он оттан дельбегры лавыттар бұхла, мустаннар. Он оттан хембер лозын иын қайылы боларақтан отыр. Ол енде үмсі хүрі бүдебет келнері. Манна келен ман рақтағы бұлағын отыр отыр тұлаттелерден. Енегінен бұл манна нағал бәк бұ чырапчағы, батырусқа ұлысқа бар, олар бұт доқтар үксілері кәлі хеджі бұттар ұлқатшыға. Ол жей білген дағыны бар, Короленко хеджі бұтжеті. Манна ұлқатшыға бар, ұстылық бұтын сүйеп. Манна Тютче, Доллер, Кезер, Федоров, Голубов, Коган, Бенштейн, Шкалов, онтан аматтан бұла Ромасионна, Михаил Ромасионна, Владимир Галактионович Короленко кәлем бар бұттар. Оны Короленканы ағыннаққа кене Марусина заимка деген айымнелақ, Маруса заимка деген, оны оттан бұл бігігі ғылығы тарғымасын бұтыттан түрікті білдер, амма Қырай өрті әтшіті Михаил Василевич Алексеев, Маруса заимка да бұл хулғатшыға Хергевеске құрылы бұты деген. Аттыр, оны қолабыра Хергевеске мапы беріге, мапы қытыла деген сір бар өлбілін, оны желер тұтылан тұралыр. Ол оны қыжықтағыны, хүрде орғырлы, ол қыжағыз нұтча әмәхіні олырын, оны оғдан түкөмілі бітсірі бары біттен кәпсілдері бітсіп. Онтан тан гражданска хири хамы тан центра бол бу сир ики тынча хүрбе кехылга беге амма асадатын сүйсылын белете атибит бу амма амгинска сидение ден учалы атылар сидение ден тохадере хеллер гына менне диллер бу манна өр тохин бу декабр бүтүттен хаалан отон майга басқолоқтырылы кенер гарнизонна нолор дози серилеген бу гарнизонга буллана беги бидде долақпыт инекенти пайсеш Михайлов Карачас бу гарнизон халлата хиддите кени бу гарнизонга исе бу чурапчыттан көмек кылатыратын наха сери билер кебит кени гражданска хери хаглыты уже 60 лакка хисе оны же ол өстөктөргө төбеспекке ол бандиттар кенере төхөдө ытылылары ыттан ен жонун куаттаран онна атта хатерати онна тыннак кене бир дегене даже араны ыллаттар бакка көмөгө аха сиддени же бар бите бүтсе мунун кинеге хурулдар деле хурулдар карачаха батастакында тыннак алып кетти болот онтон бу гарнизону беринин диллер оно муняктан барандар беги беринмеп биттилер олондор жукускай кураттан көмөк өрдү биттенлер Күндік рәшілер, реклама тоқтыбыл кәнеттен біхеге кәпсетебетін салғы табы, царатауыд біхе олық үйігер беребет. Бүгін алма ұлығын бері ұқсатарын әлегеттен, солғатшыттан әйеқі ұстан береге кәпсетелер обуд. Оны же кемі ұқтабыты деген мұнақтанынар, оны бұ гарнизон халаяшы табы бәйті әтер, қарачаз кандидатуратын кені сері білер деген, оны бұл сақа бандиттар ғыттан үксілері сақаладың ұчаларды бағалары бұл оның сақа түтін қыттай шөйді көрсетті тұлғыр өхір ұлықта ұқтыллақ кейден қарашаған ұлылар. Қарашаға сөбіленер онына сұғылай атта қатыреті ғытары қыналылар оны болланы бұл атта қатыреті бардағына бұл тұста ұста тыннақ дейер бүт сарбақ ден керетектері ден бәйте ол байына семен ден бұл бүтін кейді онна бетеме булчут онна метыга хатан хиджер кехни кытта Александр Чурин ден эдер комсомолист улы жабарар. Оттон хүрдэ гарыйда аяннан олгынан кенлер амматтан чордон аттак кенлер арылан тахарбыт. Олгынан баран бу же типе элбагаттак аттак ке аяннан таккан тагыста ден солдор мундаралар булади. Онны үрэкке бу хылгы үрэмечи хылгы үрэ кахан сиҗе хылгы көтүтэн төһәлләр ол сылгы үрэн хүрдәлләр. Оны аттақты төттір бар Аллах, қарачасыда олу өргітті олу өрханна тиеріне хүрден. Де оны айындырын оны қағылылды. Оғына мантын шықырға бар бандиттар білен таққан сойу харазы ұттан бихонды тұта хойулахан бар Аллар. Оттан бұл кені қоракка тиердылы екі туға бігі бар бұд жанлара тұқырсынлар өлілерінен өлілер. Байына хемені бітейді аққа тұтан келлерін мұңнан сұрдан өлір бүттірі білдір, онтан чүрін тұққа тұғыр көлір. Онтан қарачас болана қораққа дейін данисиенені келлерер, оны біле данисиенетін берәрі бергәрігер бар бұл бұтта, бергәрігер олы оттатынан ұлжа көп біте біт. Қайдақ кені оны бәйті дұсы қой бұт қайда мен таппатақтарайден сөп, өйенен болла болу.
Все вонатон ол кирен кине онна хтан кине эмтенне харазотон кине айнан слен хаста хлен ти дяди балга кине хтан хтерен эмтиллер онтон же ол орден береллер орден тоттараллар. Онан кине сахаттан бастакы кыгыл знамя. Орденын албыта. Бу кыгыл знамя ордена эдде кыгыл знамя ордена ден. Эти кенни кендеки боевой кыгыл знамя ден. Аты албыта бетсе. Онтан гражданска херине онна эттекка бу 300 албытыр олог харчаз улахан сыгынна кехикени Платон Алексеевич Оюнускай ятсы бирсе дәтелин холбы ячтан үлле хиҗбыта. Сеп онын кени тук бияка бу хукачлардан правительствага бастыкы үлелебит. Кихурду булан таксерсеп, онтан кенекентен Димитрий Петрович Номаппатеми то республика правительства бездетен хобиячтан лебде. Себ онтан Иван Иванович Константинов делегат уйбандиен бу осколабыт кенеатын сүгер бу эми ата механабар бу кене тухунан онна те кенеге да бары дого Михаил дого дурап кене бу оголорган хаче патриотическая кене було мешаттан тахарыхтан сепете ди хана бутым сүйсылга бу то разведчик онна хүддяк то булуга сөйддяк сымса разведчигнан биллер эти үс махал диян кене тухунан Михаил дого дурап то хурибыта кепсен хурибыта кенеге хурибыта кенеге бары үс махал диян сеп оттан онна бу гражданская хериге бу хулгачы хинен улахан аммага без тохаста улахан сери болбута же чапчылганский бой инден хулгачыга онны бойда болбатаган хин олах сери ортото бу деременен астага же бандиттар бу неле кытытнан хинен таханан сыжаннар манна аңардас бу хулгачыга бандиттар лилереттен хебескай былаы өйөбүт жондору хүддэ калбак кехине ытанөлөр биттере бу хулгачы нэхеле көрсөп ол хигер бу бии клубу таатын сүгер Христопор Трофимович Трофимович Максимов агатын кини ревкомы өйөбүтүнүн кинини ытанөлөр биттере олчул онна кара үс түөт саастаак бу Христопору эми өлөрөрү кымбаттарын ол жука колорарыгаллара оттон атын атыллар байыгыя куйбан дуу ол кени ийете дуттун көрдөхөн ого ону өлөрөн дуухагатыгар туу анилы лыман диен көрдөхөн аттахан тыына хааллар быта билдерсеп онтон ол уйбан байыгыяп диен кини актыыта да бар ону кини келин манна хулкачыа жеребит манна оттон бандиттар кайра кемге быстак кемге штаптанан кирен олорбуттар эбит онно ол штапкатон бехини киллерин хороктор бутун өлүбүттере хороктор бутунтун улаганды кырбаптыр деген кепсир эбитсеп кини оттондон гражданская серии геройдараттан бехика элбахтар былла колубура олок хулгатчы диэтакана республика бастыкы диен тыл наа келер колубура тыгынчы 910 ылдакка манна республика бир бастыкынан коп тенетери биттер хевескей влас болбутун истеннер бехиберекте улаттар бытет Иван Иванович Костокюнеп делегат уйбаан актакканда комитет общественной безопасности ден терелер өсө эти олунютари үлсекенитен даже выгылак кыр инник хайдыла жондор олор бүттеребит бутаңара жээте бар болон манна үере хайды наа эрде келбитебит дийханыбын онна ага суруяр прогрессивный өйдө ханала жон хулгачыга элбектер эбит очолорго дээнти мен билигин толкуйдубун оннотон тыгынчы 905 ыллаакка сырдык диен коммуна манна онагыс ыллаакка коммунаны терелерди сырдык сүрбе ыллаакка коммуна то есть тыгынчы 905 ыллаакка коммуна ол коммуна булана саллаттара этон коммунадара гражданская хери болбутур байдырын долларын тон куаракка хаяптыр күрөп биттер онна тока гражданская хериге хебеске кыхыл ханга бластеке херилес биттере биллер онна хама жиктите хырдык коммуна тосуолу аспыта диен кинер маннык ыралактар эбит ту курдук тук тилден диен ырыболары гимн курдук сеп ол гимн хамай быким өйдер булакта ол гимн булана бу кеники тогоонусуларга беги сахабы театры гимн була деп дебите сеп нахажикти сеп итинник онна бу тыынчы онтон тыынчы 905 ыллаакка бу гражданская хери кенеттен чөлгөр тухариге буллана бу боже бигеттон ол харычааспыт делегат уйбаммыт сопрон кутургуин такканнар манна республикага бастакы теңнебил ден такка хайстыбатын артыылын
терьеллер. Сөп. Чет индин гражданская хиригаттан онна самай манна кен туттар бы туок бехе туот ден. Бу улахан гражданская хирига улах улахан суулы халлар быт манна. Бу усмайны гытта бехе гылыхы табытти. Усмайяга постанческа движение ден наха күште агабит. Булади бу... Бесслар гарахати бандита бандита инхиджи бджоннару ин амнистия индиан сочи красный террор индия халлара бобутар была. Он хюлеве келерите олдеки товага директор индиан нердельби. Ага, он на каттуттаре бит. Олороттан бо нахальбек олоктах джоннар росту джоннар тованат нахайвискай была утардылар деннер бо простуран. Бо Элеги политика тынгытан, бұжанғы амнистия политика тынгытан ден. Сталин хұруға бар, бияқы музейбітер бар ден. Ага, Сталин олық маннықтығы террору тұтты бақы амнистия берін. Элегтік жылыны барын дерсіп. Ол енде манна бияқы тыңчы тоғы сөз-сөлбе весіллаққа бұл дегенен әрдеттен үйхақа таамаға хем бір бастықы өрәқтіяқ үшітал Михаил Атемиев еген. Он ол же сөбілігеннер, бұл командидарын тұлларын істеннер, манна келеннер де ол туаққа нектейге, тұпсу әргетін тұрораллар. Оныттан үс-үс жеке халақ әтерәт келен бірін бітеден көпселдер де бұқсой кейін, ол барыты история еңне біте, қатысқалары ең барыты бар, ол тұпсу әргеті үлі баттан барандар маннық, ол күхіл оны өрін командидыра, маннық бары үлі тұтыған олыра қатысқалары бар. Әйлі, ол бұлана түгінші 900 сүйбе весіллаққа ұмайын 9 күні керебет. Ол әме тұпсу. Оның жатты, республика сүйсілігар, онынан болан бұты бұны әлекпет, ол сүйсілігер республика, Сүйсілігер маннық бәйті әтінен қанын білен туырабыт олығын барытын бұл нәхілек емет әвістенге әтінен қанын білен барбыт нәхілек. Тұғынна, өсі бірет яқпен барымын қолы бұра бұл әвескей бұлағы олығы үшөйді көрсөбет нәхілек болар. Манна құлқос тағыны ұлыған тоқты тұрсығы бұл құлқос тағын ентерілі бітсері болар. Хүйбет оғы сотуды бері сылларға манна үрдең әлбә үтчат түрі әбіті өзге әбіті дейлілер. Хөп, онна ол үтчаттар, ол оғылар, әрі ол бұтығар, жоннар ұлыған бәрді әріге бар бұттарғыр, ол оғылар оғы оғыз күйінен ұтылгөлі Нәхілек біт қолқуға ғағар, бұ нәхілек бітер бұл ғади, әрі кемер білі қорғую ден білді бәті қабіт, онны білі әттір олар. Хөп. Онны бұ құлқашы төлбетігер әме әтілдер жі. Түгінші 936 ғылақ сөйілерін, сылғыларын ақсамын, төрдон үсіллақ қандылы әнчіреп бәкке. Тотан кәлбіттер жі. Онны ғыттан бігі төлбәбіт үләхет қамнастай Хөп, дәбілген тұлы амма ұлығын, сұлғатшы нәхілеген бұчытта ұлықтағыр, бұл ұлғатшы нәхілеген ғысып ұлақпан ұлғын ағасыл, бағылықтан олар бұд, кем жүгері үш. Яқы тұлы берекқа, деді күрдің жоны қарген қан атын еттен, ән бұттың тұғын ұсыларға ұлғады. Бастан, әті қырачасты Мен ағам кетіне үдді жәді өйдір. Әті, оға ғаджан, әті ұсқолы дейтін тұта ғаджанлар, 0-21-ге де бәйтінгер балғаныңыр ұлады ғадды өтәбет. Оны бейді кейі ағаң таққан барынлар балған атты ғытыр ұлғын бағайы тағы жүр олаттыр әтіне көтіған көрінірі деп өтегер. Анарағыңылар әме бару ұлған дұрғай бағы жоннар дейір. Оғынан барынлар бейдігі көйінің дөппетіға көнілі түйері әрі бағалылар әті дейір. Онтын оғынлар ой жөмәттіғы жөңіттен баран ұлан өндетен баран өссе үйіндегі қыратық бірақ бұта дейір. Бейі көнілі кетсе музей бұл бұтығыр ол тағы мен ағауын өссе үйде баран Ясык, обияшы біресәрі болан ұлады оны, мен ағам мантан ол қолқос әтін арғытын келдерін қораққа атылаттарыр әбет, онына бара әджан кейлі әдебет.
он у вас там кабинете килемарам он чут кенивинан чугуяхастым дирара килемарам көрбетім тоқтоны сүйен анынан көрон жақын чарыян ағайылыр ора беттер онтан менен билем баран хирэмнан қалды дир ханна төян қалды дир о жөлдей ол кәлән тұрыр бетті кәлман олорден атыдар олады маран кәлшәтті беттер онна ол қарачас хама хүрінден білеті әбіті дек кәр болы күн үйрен үйрақтан үйраға хоқты әрі бетті бұл үйрат олған дуан асқалар овындарыны да үгіз бапыр ой білбәпін аптырдапынан әрі олар овын кумағы лев атта жетақтың лев атты өнері дейді тоннық болы кәді жінна гражданска әрігер ойы болан ол аптырдапынан тұханан олар бұд атак государственно тозол инген тохонан канады вераметэ каяка устук болла ди. Итенек тавана лен элеп кетэ. Гражданская херига тен кайдыгы бар, канада боларын кыттык. Кемере үрүң болар, кемере кыл болар. Антан дегенен бейдомот үгүстере ете ханга булагылынаннар ете эленева сенепитин көдө хөпкө индеханан ете сүйбет ёсуллаха терилибит тегне билден артыл кенеке михайлов карачат атынан колкос деген кулуй буду онна онтон эленин атынан колкос онна те дегенен баранатча кабы кенеке колкостар ылыактырдыла атына хөптө вака жуута онна те хака эрери болбатах союзка баста кетерилип колкос тояка да хою советский союзка массово костаган 30 жылдар кагаламыт эти хет алган бир султан тынча тоочу алган бир султан осынан тох эдип перестройка агаланар онтан дете хевеска союзу деген эстер кайыр хетте аны Меген тоғын сылдақы әвет бірселенін талалылар. Ауын ағы сылдақы болына управляйшы. Деген әмен түйеді ғасбырдылы первый класстақ тракторист, комбайнер, пиларамшик, бұғы қатшы бәйлік, дезінің арар ағымен әрбәуі мағым болы. Онтан бір күн тұйаға мас Сохом маран кияк иремен гаражка тракса бынук попарарай. Хынина коска кибипер. Бар дуран келдилер, онна тоян управляйше дарова дилдер. Бэм хуақпар бывар болбут. Онна райком рекомендациятын туара анням баранна мийн талав эсветтер. Негана мунда бұны хелега халайыр бұрғал жена ол кенеттен хүйбетча хал. Идар там. Ребята, интеграл тус пестурия бит, а. Ондан тукам хамай устук беремет бер. Тоже дахнате Советский Союз элита, Коммунистская партия Урайта. Хевеске булас эстите гуддук болар. Хапкостар бызыңыз бопут. Тоны келлаха, онны бехтан эмне хем бири неке күйөнгө хеджер бопузунун. А то на асе тебе куда чуропила, куда пермская хаясту хараду тарибе. Онно, ол хапкоса хылыбытын кэнна кютюетым, кэджас кютюетым. Райком первый секретарынан, икки секретарынан үлілэвэт кэджас аммага. Коно кирбе пэчу кырбы хыспыда, нэхэлэ гэстэнде. Онтон кэннэке хэн нэхэлэ гонным булан оларон. Үлілән қамнан барып бұтығырын тұғатын бәйзірлі бұрастығынна бұта. Бі ұрыт сапқостен нәхелегі күдік бір өзді бұл бала ағайды бұта. Барда сапқост көрерді. Даже бұл жұталлар олырыр елірді ағала. Оттық мастырды ағала. Дәжінік, әті бұйық ұстық кәмнері мен нәхелегім жана өйеннер достойына ғоса астуы Тойдақа әте тоғуын ұсыларғы лихи еденгі бірі мәкбіт. Тоғуын
Юсул. Тоон Юсул тагалан тоон алтага. Ити турара сколанды дан бизер бепит. Барты манна бебет болаттар бит. Төрөт ток барым барты. Ити хамай ылды биремет эгер. Катты ток ток ток. Оннатан, конечно, юхеттен бебет тожонна бит. Дмитрий Федосеевич улус баалыга Расторгуев баалы. Эй, Владимир Васильевич почелга тут у министра Албеача. Он на бебе беда жила под Рязанской. Егор Егорович, почелга ГРУ, контрольное ревизионное управление начальника. Олары, нерка всяча нерка, нерка, то там бетера хал бы тыяр хачи гал беда. Он на эти же лихие 90-е хокачилар атыстам опыт. Ол инна бит тілпен на атыбит. Там поистаға онына хевекке. Оны ол ғылдарға ровны мандық осқылы тұтан телефон кедлерін үлілей қамның ғырыттақ бұтына манна кем Москва физико-химический институтын директоры кәдес оғынер кәләет жүлді. Тойақы бейі манна газовай подземный резервуар ұңырон кені проектіна газға керекті. Оны кәлі ману ұлысынан қаман еген тоқты наа бар. Наа әргақты болыр ұры біккет. Мен түрәбі дойдым Тверской облас. Би дәребін әтігер байақ. Құнықтағы таққа жаман бұрыс сағанам түсті дейін. Сөй разбалына жан барты қаян қалбыт дейін. Егі дүріт наа шөді олыр ұры біккеттен қайқауды. Онда ол кепсәңім мен әтөбін телефоным тұғынан. Сүйбі ағы сылақы маны телефон кейтпеді. Дөңте тоғы сүйбі ағы сылақы басты көтіл. Ол ұнтан ұлаза бұ күн бүгін өділі маны адин телефон работа еттен нүшелатым, нүші оңыр оғылды. Ұнтығын кейім, какой надежный телефон дейірді. Мен ол бір телефон нәті бітте, бәкімін бір телефон сүйбі ағы сылты өлілі әбітін көт Нук, он не нан кускулистует. Оле резервуарга волам он на манна проектан бегуле кем брато на ме проектатан халаупат топасиум конгурупат. Того на гасалаха кюнигер бе манна газка гирехтадет. Оно того на гасалаха ленске уга варан ювенин брато корлюбите дигина. Инвестиционе бюджет полностью ленске гаволлуда. Он та нянга халгаруде оппозициялар Кәй біттара бейгіне өпті. Енден ғана өзе тоқсата өз біттара. Очылығы бі магистраны ғаз өзе манда кейден бар бұта масса ба, намынан әңен. Оны ол еғе қанны көрі экспериментальный туаққа қатшыны көрімен жоғтасынлар кәйтара бұты. Онтатын бүгін манда еғе қоқашыға коммунизмға кәлін олғыр бұл өзі кетті. Төтіндік, онна атан ақтыға барылар. Ағуаны сұллағы мұнна бастықы десан кәлбеді. Еті әргі бәстен бейғау жасты кәреті бүй фермал тұрар. Онына кәләні Рычаттар төәннәр Селина ден программанан үлі қымна сағаламыды. Ағуан алтта ұллағы үлі хопқос болбыды. Селина ден. Иннегінан нәхілек әразекке бәйліктіна бұды. Jangan bingk, kerana kalau kita sekolah lah, kita bertek kiri. Itu, saya biar orang kamna ham bolbuta. Orang itu kamna ham sama biarka tim bapuruh ada. Amatan 100 kilometer dah, itu kerugian kajisnya hulang bolbuta. Itu misalnya, asalnya segar finansiru itu muda. Он тазым бейеға манны хоқатшыға аңадастыған аңнар үшінде қолы тұталдар ағақтандық. Білейім, антан үйелді бұтыға жүрапшыға дұлы 10 километрі көйен оңы баққыл ұрапты. Егор Афынашы барғап кәлі әйтдәнерін тоғы техника экономическая басына аңнеті ұңырын ұтчаны. Мен назылақ болы ғарразы қатшы беремді. Осчылығы 200 миллион әді. Километрін ай үйбілі миллион. Құчытыға бұтайда олға ғымма.
Он бе, амма вахалага, он чаровчу вахалага, кэн так астава тахпат. Би наха тахар тахаспас сохал. Иднян ача кэм бюгнея дала тохта антарар. Аджигинан бейгалар бутгар чаровчига хаджиа бахалага. Бу у нехилек. Келер үйнер кетехінші сүйбе үсілгі, ханан көрін үбілуді аки үстердің 5 сылын көрсәрі олыр. Орманныға бүйінгі елжеттерім, бұны әлі катаққа тұрғытуын, бас көз жұнын, арақта ханан астылар. Кемі көріп үші бәдік кепсән, іпсән, ханатын әті олыр бұда білген ұттың кемі көріп үші? Қақшы, әлі үйнеді Аммынан әлбәқ бөйеліктері лағата бұдыттан бейге әргі өспет, оны мәндігі үккері бөйелік дегенен жіннәқті қатақтары ұтылдылар. Жіннәттан әтеқынада бұл ұлықтан әхіліне өй әхіне жіннә лапалықан ұрылылды. Үнінен сәліне хап қос болын үлілен қымнан барымыз аны сап қостары тоқтату үхі күддік. Мероприятиялар тиен калан туралар. Онда тоғын екі қалда ақытын бейгі маны үлді олырыр ұлыс бұт жұрапшылар бермеске қағайсыты баға бастығынан кейбеттірі. Оны бейі орыйонға адын нәхілектерге қалқостырын ұспаққа қалбыттырын үлдінен ұққатшы сүйіз бірген әме бермеске қағайсыты баға қылдан туралар. Онтығыздың дегіне ұспаты бүтті Инициативала жоннор үлілен қыннан атақтары тұрбыттары көмігін ұлық бәйті көддірір. Онты ол коллективіне қағасты олар хербәппен ғынан барын бастан ұта нағар әйі көрбіттірі. Бұл білеген атақтары тұрын әрелдір. Онды күті, әне ғынан барын күті, мен тұғын ғылдақты әбеп ұлық бұттылыты бұны әлекі Дойдығы бартығар боларын күддік. Әйескәт союзы ғылдықта компартия ұрылы тоқтығына үддіқ ұқсула ғады. Бейін қолуыры оға әдемін қаннады күддік бұтына беге поколение көрірігер. Нүнішіне поколение бұдет жит при коммунизме ден әдегадда оған анығылеттіқ бағанер бұлыргінің топлақатта тұралар әді. Онлық Поколение эмискачу ая социализма эхэн частная собственность рыночная экономика көхебет дегене хүддәк ғырыла ады. Онытан мен нәхелегім жаннора этимайын әппетім көддік хүддәк, өйддәк, анығыны ханғаны лынынты жаннор боланнар, наха ғэджі баққабыт, наха ғостар баққабыт, спокойын әчі білен апынасы Игорович әппетім көддік. Сүйебетін, ұлғыбытын ұлғаны көғілетті бәкке оның ұтынан үлілен қымынан қалбып бұтты. Үннік, ұнтын, ұнда кеті ұлғын ұсылларға әппетім күддік, үдді қамай ғырақын береме ғады, маңна әпті ақ тұту баран. Өтчілігі мен нәхілек бағылығын бұйытының бәйім бей принципті әдім, сүгі ұлғаны. Сүгілігі. Ол ата тұту барар, қаянданы нәхілекке ғылайы ханға тұту бар еқтақтен. Құлығыра ханға тұту барарын көтті қатей жон хана ата көлір. Ол ата хайды барден. Ол үйін түрі бейді ғыл тұтуыны үппаққыры қалар жүбілтім яқа тақы батаға. Онына үкке сөйді бүлбетінен манна бұт оқтар бәйім актипын күтті. Настроение наследия на меня варит. Улата нахиление настроение та настроя. Онно кинелер именно когда настрой дактарит да оннук олок варар. И тогда бе Дмитрий Петрович тим биде кепсата марамат икен хэбэ хэбка биртом тимка калантровот библиятель любитегер. Вначале было слово один. Библия бар. Онтан ол слова жонғын рокен нағын әте гелағы бұл ерден.
Антон Вашевиктор говорил, у меня вар идеи овладевает массами ден. Вот. Вот это бастан бегите вы тугар тугарек для рехтах. Вот. Вот что нам тукан кенеке материализировалар. Хэп. И не алган оттон Афнасий Горевич. Я не знаю, кто Ким Джигурович Кеннеттен Бахалтлор Доганди. Аннак Пулла. Вот он постоянно все, что я бен берег бомбарон, я бы тебе бенелик питтен, эрдет питтереди, эрдет юра хайду, полон прогрессивный джондор таксалдар джен, на бен такабо, бен на кенти Паисевич Михайлов, Оюнскайга, Холбеачина, но лорбо Пулла, на книге Ниттен, Эпремьев Дмитрий Семенович Тимусахалартан бастыгы промышленность министра барыта. Эмэ бэхи бир дойду лақпыт. Понтой темарына Петтер Дмитрий Федосевич Новомап. Эмэ саха республикатын правылыстыватын халбеятчы берседателі. Метендік дондор бұтын оттакен туттабыт. Оныттан бұл кем ғорыш кәпсәті дейті оғыны сылдарға. Союз ғылыытын кандиттен эмэ тон ғырхан бремелерді олыға дейді. Он бейнелек бит бейте жомут аяханата эмир тох иннекиге иннеки хиджар болан бары ылдан тоолан халбакалар бары бааны кайсты ветеринерлер ветеринерлер оттон күн бүгүнгө жери бүгүн отуп бааны кайсты бар энтен булганы үйө сылгынан жарыктанар билбетте мынак сүйүнөн жарыктанар энтен тон кылгыктар бактыра бит остомной булганлар аңата билен эрге баскөлүлүлдер Бомолугар биримет он бастын көрдүрүлөх хаяст болар. Болалдар. Эпти үйт туттырытыгар үйт эт ас үлөтүгар деген такка. Кими көрүш марынактан арбыта ди. Холбору буне элекке туту барара туту үлөтө. Хайда ытылды буттара деген айтар болуха. Мен элек битер кырдык. Улухан федеральный программанын эң тутулду бут объекттер уктура бит. Бу үйдө курдукка. Бие барта ол чолорттон жагыгыны сылдарттан рукаттан нелек төрүттөн яаттан ата карачастан саңалады хакыдык бартан рук үйүнө тутулар барандыр бит аны нелекне үгөр санатыгар толку үгөрүндүк олорон калбыт тоорулугун тутуу үгөр боллакка бебит аны мына кадаспакка бебит түмсө муньяктан сүбүлөн баран нелекне тон тутан кебек кадет ол өйдөбүл ханы бар дан те Мен болғаны бұл кеме көріпеш кәнді тәкіл бітім. Кеме көріпеш болғаны ұлысқы бір, бастың өлілләғ, өрхілі ләбет, танар уастанар бағалық болғады. Ол кәнді тәкілін бұл 15 сылым болды. Оны әме ол туға қалқан бейіға кәнді кі тұтулар бұл әме барата туғынан. Үті өте ола чәрчетінен барар әбет. Библиотека моделіні библиотека өте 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 Это сколны эпитетю дебарта бе нелине тутутна. Сергей Веске тренажерный зал бы клуб под реконструкцией. Это те клуб тутут и мир кос. Народ тутут и была дебарта. Он много ведь. Он на том барта бы нелик путь на бары или лендер. Хамнаннер. Он может быть бедрен, бедр тупут объекты. Барта лохто, чем мут. Или лен хамна. Он на том, эти гюрдя, что и тохти, они вон. Джонга, югарханаты, верник. Холбора атын тока тенден көрөр болла каймир каябар нелек бейте тохта менталитет так болла ди. Аны би жомот сүйлөх он нелерге кохтох. Кофса дела холбора нелек тохор ди тахта. Скорее тох болла ди патриотическая гос токуй болу. Аны каналактара отону кана бар. Онун тута жалдар токи ини бердир. Понто те тох бүт нетер боллукка Блинки деревнен он робот. Блин, пока вот он олох серинен тох бар социальный объект бу бар төлөлү хамны оролдор. Ты хайство вот тон сүйүбү сылгы бу таксанын тотолору бу кандан бар хомо жок кандан да бар тер. Бери вот атты кандан бар бар. Блинки тох мөлтөгүн бар, сүйүү ититиге деген. Блин, колугура сүйүү көрөр көлүүнө барта саарын калар. Саарын калды. Аны тон эдер көлүүнө сүйүүнү ититиген аяк. Аны тон негитен. Мен ахпартта бу Тоға аяғай деген төшеті бар. Ото білейін тоқ болды. Әдір чаппыт, әдір көлуіне қолу бұры тоқтиқа кенгірге талағар болады. Аны бары үйіріқтені алды бұд. Бары үйіріға кәртен үйірілі қамнастағымы бірінен меже өкірдік.
Когда барам бирит тунен менели, как хула худу полоса. Ок, когда барам бо холовра блин до дуга грахам балганянан бирит не мешу идах худу. Блин джон ёгана атеме тут трёха ёртул кудур. Холовр бо санцеларнан тоба продукта парты кун тун эритурар материал парты эритурар. Оно когда уже джон ёгана ата хари хайир хади таку дулар атем буланераш. Оно гая холна кордрёв лади. Блин ханылдар джоннор холовра багая холна холо ютуб тара эти тут тора бедрен, хочу на лорбуть на холодура, когда ки сюжетный коварит, не хем брать на блин уже сехек мы тебе пить джон на балда, когда на урод хуй то хай хвари пить, свой идер да чак хвар не ханалар блин хуй, солги те хаджен, так удара, он то интересно курение его было дианы, когда пить бирин не бьет только меня хурдук, он то на лох не будет бы не утир сехек дианы он, это то бьет бартер барте, ханна бартер он оттон жон түннү жаны бу. Эттен өлөктөр. Он оттон бу сүйс сул тухары быйыл улахан юбилей дахыл бетти. Аманна то кая бар сакабы сири кая бар мундугу нелектер бар жондор аркета. Бу сүйс сул бу сүйс сул тухарыттан сакабы сири хайдан келбетигер бар кылаттахтар буллаги. Ол кана маратта бейне элеп кетеме жонунан особой кылаттах дияны бу. Он оттон билени мек капсетер битер тарбы булу. Маннатен өйдө ханалар жондор ти таккандар республика таамыры лебиттер. Би нелек бит туга уратта ден не сана бар кылып барча болма улу хатуунан билдири. Крагабай хатнан бурдукта бааналарынан жаженинен раз крагабай рүйүнен антон болганы би нелек бит болганы именне бете ток уратта ден жонунан дияны. Бу именне бүтүл бебетер үлән кымнан аспыттыр өнескан аспыт джон республика таймыгар улуттук кеңеге бар бит билдер жомутунан аны дигене көлдө хобу кара территорияларды тогороманда оны жондору арасталганда жондор культура да төр болдун спорт да төр болдун береметтен беремете таартан ерди бу манда бир бем туспа холора келеммин көрө билесте хаджын кайда курдуга хеге бу бас көрсөтүп тара жонготун үйетитиүлете барар турара бу улусалар кеткендер аттырын сүгере бу клубка бар метириеттер болунди ондуктан элбе христепир максимов нуротурыгыта екатерина иванова болдун те бастыгын күйү димитрий неустроя болдун да бу балар бу балары бул бакамандан да атын элбе эге билер жоңутун үйетиттерге колубура тууганы күлөлөргө таты кин туттар жомот бастыктан болана Иннокентий Паисевич Михайлов харчага атты үтте. Де гражданский серий героя сагалардан бастыкы кызнаме орден кайна. Антон болана бия атты үт Христофор Максимов Максимов Трофимович Максимов. Сага сыр народдан артыга окурду бие кин тутта атты үт Екатерина Иванова народыры это Кудогонюк Михаил Носов. Огурячта Костюкин Туярский. Сахалартан маңнайгы эстрада өнкүйте Дмитрий Неустроев. Бес орденнах атырбыт өнексі Михаил Иннокентиевич Кутукап. Краи өретәчі Бүйтір Павлович Михайлап. Эпити курдук жандар монотто билүлэлі хамдулар жандар бұд Дмитрий Федосеевич Новумап. Хуриячы драматург. Поэт песенник Семен Капытынов, художник Николай Рязанский, он на том блин имеет ханатык кандарин художник Розалия Винокурова, тети курдук ататы хаттун альбахтар, он на том ханатык кандарин тахтак кандар имеет аланна хачаттар бут баалар, он на том атарын пока блин кейбы хагарбат, хачаттар альбахтар. Уйетитию үлетигер бу биһигин хелек петер болбата аммалуга хүддәк күскөлелер. Манна мен туга белетекпин багарын беге өрсөлларга аммалугун баалыгын сол буячтан Проскоева анамна Эмилиана бөлүлөбүтө. Ол кини илен халан кинига издательская дело ден. Ага таркамбыта. Хүддәк албак улус историятын кепсир кинигелер бечеттен биттере, бечеттене дотураллар. Амма кин күнүгө растырбатынан, амма кин библиотекадыр наха жүй фонда бар, амма кинигелере наха бай фондалак библиотека. Онуттан бу беген әлек бетін
тен буюскен такбы республиканы сайындарга бары өтталанрын билилерин урбуджомтун баратын бу атрын үйтетерге күскөлөлү биттерилте баратылыр колобра беги осколабыт республика эми бир бастын эле оскола балар сулгачы орто сколата гражданский хери героя Иванович Константинов делегат уйбанатын сүгер. Бо оскола сүрдәк бутон тогон сыллар бөтүлөрдөн сагалан агадой дулу херетин кыттылага атырбыт атбаячы уну бетин кыныр эми республика чемпиону жыбыт сүрүк буллади сүрүгө баттыкени Дмитрий Романович Филигонтоп бөгөтөңүз уну тикени фамилията бу памяткинигага кенени фамилиятын то Филигонов тиле то Филигонтоп то Филигонтоп деген тон суроолор сеп онуттан бу хотурдаата мияка өлөчөттөн викраебе такка жибута кени буллагана кенерге бу агадой долу хайтин кемигер Москвага парадка кыттыбыт конной армия жибут кыжас өлөрүгер кенияка акты хуриттар битебит оттон актытын бетин актытын онна маннык ол мигин кытта ол кавалерийская полкага ол бего тоңусуна Александр Романов ден кихи баалары ден сеп ол Романов кихи үрэктэгэ деген он амма хукачтымын дебит эден оны кинет парадка кийлери хүрдөгөр билимден биттер онна ол парадтан сразу маннык сериге маннык тахаралдыр бит аны ол беготоңу сүрдө ухунун уктак кээден капсилер улахан кээбит она карцкада баарынан жонтон оло лаппа биттебе курдугунан өндөн турар болары битсеп ону үрдүң буат онун жоннору ол парадка улахан уктактар улахаме көстүлөк эники муну тухакилдер элдер бит жондук кэжеп болун сеп курдук бу бут унаттан битип педасеш нома би дойлахы маны ол өлөчөдөр кэтебестер онун такка жыктак Булади тени тун шөй байым я материал бар болла. Анытын бу Христопор Трофимович Максимов беге улок саметтен бири мекен тутту булади. Кени бу ток мелоди самодети композитори бол бакка кени театр артыга кени хакалаттан бир бастыга кине артыга утра долгого дня ден кине хулду бута кени атын бу кулуп бутынча 1912 лака кими уш ивано бу би балык бутнеле лертаны кени хүрөн көтөн турусан кини атын ингер биде ингеттер биппи тонтала бу кулуп бу Христопор Максимов атын достойный дүксүген келле бастан улусной көннөрү конкурстар ыталлар ыталлалуттар онтан бу 2-2 жылдан фонда кенеге терелиби теки тыынча кылга бастакы ырыгын терелиби кетти ким урабыш терелиби бит онтан же 2006-тан фонда терелилен 2-2 хеттага аммага кылыбытан никте аны 5 жыл болуп ырыгактара терелилер уны Христопор Максимовка хака народный атыгаден кенеге тахар бутбут онтон өсө бир кен туттуртун дойдулаппы Дмитрий Федосеевич Наумап Митри Наумап суруячы Саха Республикатын народ кайсыбыт үтүөлагулайте кене атын хеттон саан толутор библиотека аңир биппит Дмитрий Федосеевич нар бегини катализатор идей кени бияха нар наха шой ол инекеле идеялар берин бе ону улакка килдерешчилер бит колобра кени бир ола улахан идеята бу республика механа бар соготок ого онны оз күйүнөн кыйыны ден памятник турар бияха бур онна бу сери сылын ол ите хүтбө тогос отут оту бир сыллакка биле төрөбүт оголор кокуу атагат турурбуттара хоргоюну билинер бетактере сүйүү аксанын ыгыллар сир аксанын кычыппакка кыйыны көсүбүттере жетибитти ол оголор оголору онна сеннере народ күйүнөн ондук памятник турурбуттара олор ол оголор атыра барда ти ол тоха барунса кутулдан онно турар сеп сеп онотон улусабыт гражданская серии героя иннекинчи Паисов Михайлов Харачас атын сүгер ол хакаттан бастакы промышленность министри уна промышленностька үөтүн токорулелеби Дмитрий Семенович Ефремов атынан улусалакпыт херге беспит осколата кырыс сыры төрүттебит Максим Николаевич Себряков атын сүгер тетинник бии төхө кылларынан бээбит бу нелекпит тугугар үлелебит жоннор аттара маны история хааларын тун ситиебит онда кинер аттарын кайырга үлелебит буллади эгерде бир она бирекка
краю верети гаттон биге школа ватереме улахан үле барар. Ол курду биге школа вататын сүгер Иван Иванович Константин Абдалегат уйбан сүсүл басагар биге эргенарны агылар ыппыт. Инекенче Пайсевич Михайлов Харачас сүстөдөн сагар эме улустагы эме краю үретине небестен эме агылары ыппыт. Онна оглор иже биге экспедицияга Хыджабыт, ол күддік қарашас түрәбіт Аллахығыр, байот Аллахығыр барамыт оғылыр көбесігіне біппіт. Иван Иванович Константинов дәлгәт ұйбан аймақтырығыр аммаға кейрен әме бұтчырапчы музейінен ең хыджабыппыт. Оныттон Михай Михайлович Носып боллағажы. Бұл бігіргеріне 2-5 сылттан өретебіт. Әме экспедицияға жүбіппіт, аймақтарын көрсіпіппіт. Оны болағына кені тұтулары кені ұрухы дөребіт. Маңны болағына бәрібіннен оңғылы бұл тұтулар бағылыр біт олақан, бабарына жейлер. Ол жейлері көрде біппіт. Бұл құлқатшыға ұрухы дәбіті дейін бағыр бітсеп, ол оны қая біт. Местности озері әбәден ұрылды әддер. Оны же әбе үрдің барытын қаябып бұд. Онтын же Кыржағастаттан ұйытамыд бұ тұтуғылар қанына тұрбұттарын көрімміт, білімміт, ол оны тие әжібіп бұд, олық жүгес ебіт әбір дүгер. Ол тұтуғылар көбіллағына білген бәді сеннен түйен қалып, онылары әрі бағылары біт. Сөп, ол күддің еті өйететі барар, онында бұллағына 2-12 ғылаққа Михай Михайлович Носовы үйететігі бігі ұсколы ұшыталары көмелемміт тұғы парайық сұйып бұппыт. Бұ Носапқа художественный галерея оңырығы дейін. Онында көйем бұд ғранул бұппыт. Онында бұғыл қатшыға 2-13 лаққа әмей Норвод күйіне. Олық әрге бұ музей дейтін, Харышас тұппыт дейтін барытын көтірен. Тұғы бар иін тағын барытын саңаттан оңырын. Онда барыта әме бұл бігігін әлек бүт жонлары үлілі әбіттәрі. Хөп, оны үлілі әміт бұл құдуристивіндай бұл әте галерейіні күтті бігігі себәсті әміт маңны үліхеттер тақсанлар. Жайдақ 5 сыл үлі болды. Ол оны жабартын тәрі әміт, бары да түмсәміт, үші бағы құдуристивіндай галерейіні оңыр бұппыт. Ол оны түпіл білігін дағынытын үлілі тұрақынан барын, қома йоғы хен сайынары үлілер, әмейті ететейті табылды бәт. Болдаға жи, онын болдағына бұл біхеге оғылыр бұтығар күрайы өреті, әме сылттан сылайы етігірдің қаян сайдан ер болдаға жи. Тоға де тақпетіне біхеге кен тұттыр жамбыт, оны оғылырғы құлыбыр, оңыстыр жамбыт біхег әлбәқ. Әлбәқтар оны өсі тақсан ер күддіктар. Өсі біхеге история бұт кәңен ер күддік. Оның болдағына бұл біхеге оғылы бұтын патричическі өйгі санағы еңдейге олық бар демін әтекпін бағырым. Аға жүгі. Хөп ұнаттан, аға, кеме көріш? Мінітімді әбен әтекпін бағырым бейі бұғанна Афанасий Гурович идеятынан бұғантыраны ұлысауытығар бағынындар тұрбұттыры. Бары білілі жаны бұл барды. Ол дегенен қанны да қоқ суысы, дегенен бұл ол жонлары ұғы бәтчаттыры үдәқті бәрәдәктір. Әхен дұғы қос, әхен дұғы көрін ұлы дауын әйен мәлі ұңағыз қан папылларын жәпті. Оны сөз үлін әрекпіт жәу өлі сөппіт. Оны әтетем әті тұңыз тұғынан ағаяқтылы. Мен Москва өріне әжі әттуін бір ғылдақы Москва бұрынатын 30 сылығар хақа әреттен Оборона министерінің ғырызынан отуттан таққа кейі сәрі өзіраныры тия жүбіттіра. Оны бейіз тұт советтан сығырыламыт, ікке боламыт, үш күні дәе жүбіттіра. Онтықан білбедім, ровына бәға тұңыз адына палшаныра. Даватар, оны білов корпуғытан. Оны баматтан бағылыра жәз жабаға сәйіп мекетті жән, оны аруян кенеттен бақылайып керші жән. Ирақтағы, әріге апысырына әдеуі ке. Олар ақтыларыттан әйдіне ақы тұн бейге әбі тоқтап өттәдік. Байу өйді әдеуі дәбіт. Оны мен манна кәлерігер түйегер Құран ағат әдеуі. Оны епіппін әс берілдір әті.
метал бас точно берелер это диди кепсиллер оно хорора тахим бир кей вала не ахан кабе амаран трата тутан лан брата бер это дир олаттар бо нялбан хен кары на харахамадан тохадя бутю да байвой кейта диди просто лан брата бер оно нюшчалар хома ялла анна это ранее волан кабите он обыкновенно гаджана дахтавите. Он уже на санане истанега кине атнан, то же дахе кинеки спартакия да, на санане истанега призер, то хинча метрага хюрюга чемпион. Олеген кине атнан күректе гипыппыт, еча сколовыт күрегі куда 96 метра уыннақ күрдері. Оны маньяшка ковылы таммыт. Онна бо хақа херегер бүмі-бүміні келдылы кынаттақ. Калаяшчилар жена чеккері башап, кенна бағалайыпта, көрілепта, бары оға дақтыретті манна кәлістануттыра. Ол егер әчі білген культура министра Юрий Степанович ветеранарға кәлін күрақты әң тұрыр бейді. Ола Куприянов, Андрей Хатчыс класс, ола кәлін күрақты әң бейді, оны күтті кіні бейді ветеранарға стануттыра. Оны күті боланы ғыла ғадашыда бұрыта бейіні бұл планка готова виден. Бичата бытыр планка готова. Бычон рахар чустынер ден. Тоже дахана тон, эчо билдер джала бейге, бейвар кытта билевен, бей ухук нелек, кыра деревина олар отта бычын манна хоғыз. Эджачу бут. Олару төвелерін кытақтырыр, эзе бири джейет. Аспыт сылга, бу Олонко институтун кытта, Олонко чинчиячыларын кытта бирге үлелен, көмөлөһөн, атырбыт Олонкохут Екатерина Егоровна Иванова Аландайы-Куландайы Олонкотун бешәттетен тахардыбыт. Аландайы-Куландайы денаттан, манна Василий Васильевич Илларионов үлелете. Онын бейгенеха мақталбытылыған кенеге бүтін тон презентациялаппыт. Учой бай кенеге болан тағыстыты Екатерина Ивановаға амбастан тағысты Олонкоту. Үстіет олон қоты қараллағы тарыттан теп бір олон қотын тағардыпты. Оныттан беғеге кен тұттар жонлығы кән әлбәқтір олар аттарын бағытын беғеге маңнық қайы қатыпты. Маңнық кенеге тағара, тарқата кенеге үлелі біт. Қолыбыра бұ сақай страдының бастықы үнкөйте ден кенегені әме бір бетерамыт Михайлов Варфоломей Васильевич тағаттыр бұта. Петр Михайлович Павлов бұтағы кенеге кенегетеді. Қарачасты оны ұнаттан тұм бі кен тұттыр жонлар бұтыстері бұ Петр Михайлович Павлов бұ мек ерер. Оны кене өлән аға мек райы өреті әшетті топонимиканы хүрдяғын өреп біте оны бағдырын сүлбенің кітті бір өлелі Михаил Николаевич Максимов атық бұтын бағырабығын. Бұ бұл Ола Буролы ғыдер кенегені тағаттардылар Фоминнар Ефремовтар учутал династиялары ден. Саха әрегер бастықы кене болу учутал учетецкай, тұн бір бастықы кене болу сөй учетецкай династия сөйсіллақ. Сетіндік бұ үйететіге сұрылуға дейлерін күрдік кенеге әуілілігін. Нәхлекке барар оныттан бұ нәхлеге кітті ұлыс бұтону үйлерге үрдеған ұлғандық көмілі өлілер. Хөп оныттан бұйыл Кристапел Максимов сөзбес сылынан еттірен юбилейді ғығық болықтақ, хайын. Ол туғынан қылғастық демекке. Әлена Васильевна әтен ағарды өтеде, бес қыл болу ола тоғын екке ұлтан. Төріктенмет бұ кеме ғоры үшін жолырғы бағылықты оларын кейветін атын өйететек Ры бастан конкурс тендерлерді. Оттан болған уже тоғын әттіктен кетен чекелгі уже ры-ға тірелелер. Республиканскай ұйық тірелер үрде олығын үрде кен далағынақ. Оны республика рас мұндық тұрттан өз кейкелен ры-ға тіркелендер. Тобы ұйық бұтын сәңәрелер. Әп оны де бес ұл болу олы үйті қайынден республика тағымығар бұл жаңылықты тиен кәлді. Мында тон қысылайы тәнен ұлатан кітті ашықты бұл республику тұрас бұнды ұттан үгіз ұрығыттар, дегірені толыра ұшылар, сөйрі әтшілер кілен кітталдар. Бұл бұл ұланы бұл күтінші үлбек кілгі 105 ұлы. Онында мен тон республика тағымығар барсы провисты өресседетілі ұлбай әтші местіне көп тұқтақ, алай әтшілақ, қамығы әтірелілен
Билигин уже лили хамны олоробут, тон лили варбутара атта. Манно бир эра ыгана болбакал штата вердях, элбах тарайаны тылдар. Манно то бия билен туран күскеме болар, кирстепер максима фондата болар. Манно кене бияти төрепіт олаттыра. Инакенти Христофорович, онна Трофим Христофорович бу фондан илян сағалан, тон тарияны тылдар. Бу республика билин бир билдер үлелях фонда болар. Бу сахабы сирен страдатын югы сырғаттыра маннагатталар, маннатон билин алайын директорнам Михаил Санников, Михаил Семенович Санников үлелер. Үрдях тағарлақты үлелер, уде билин дек үстя үлелер бу бүтін республика үлінен. Христофор Максимов хастылуска үлелер. Нәне, мен қаналасқа, нүрбаға, бүйе білуге. Енді ғанан те ұлыстарын бары үлдеған ұтықтылдар, бастылдар. Әте ұлыстар тағымдары ғар, емей ұлыстар өз тәрәйіндер болалдар. Ондан жасамы кульминацията болан алтық ұрығыға болықтақ. Бұны там бәлімден дәбет, маңында білейін біліңгеттен ұры әлбәқ кеге етлағар. Олейін маңтан сайында әлбәқ кейіне, әлбәқ ғылжеті көйтебет. Бұны түмікке бігі көрәшілер бітігер, бағағынағын әдергер. Ата төмен күтер етекпетін бағыра бұд, күнді көрәтшілер бітігер. Бұл сақыбыт сірін тәрілі біте сүйіс ұлынан, жібілейді ақылығар барғытығар тұн жалу, ғарғыны, оны тұн олық бұд тұрықтақ болын. Оны тұн үлелен қамнан дөксе бұ дөйді бұд республика бұд сайдарын туғыр толыру қайын, үлеле қайын, қамны қайын, өтчаттар бұтын ихте қайын, үйрете қайын. Жанын оттын бұ бәйбет история бұтын ұмнымы қайын, білдер жомбұтын, құрутын төбілі өтін бұд, кендер аттырын үйелерге өйді аны өтже қайын, аттырын өйті тұтыру қайын. Күнді күрәшілер, әйті көрдіңгі әге бүгін кейі әм, амма ұлығын сұлғатчын әліген историятын атаққа тұруытын бас көз жұнын тұғынан әлбәға білбекке дестебікке пұл оқыт тиян тұран әріне пербетін түміктеу бүт, сәрбейін көрмек көтер мақтал, ғытан олар оң қағылмаң сылбырға тықылжың өлімдің өрі көтім әлжі олық өгер болып. Көрсе қадер.